Vous êtes un spécialiste dans votre domaine. Il y a le fait que aussi les enfants manquent de surveillance de plus en plus. Parce que... Adultes qui avaient une conscience aiguë de leurs prérogatives d'éducation et de protection. Vous êtes un entrepreneur. L'impact qu'on est en train de développer au niveau du pays pour le Sénégal. Donc on le fait sous 3 volets. J'ai lancé une entreprise, ça s'appelle Corps Pouf Pouf, ça existe jusqu'à aujourd'hui. Vous proposez des solutions. Pour arriver à vivre ensemble, à coopérer, il faut fondamentalement avoir parce qu'on se fait grâce à l'autre. Vous êtes un acteur de l'éducation. Si on prend conscience du fait qu'on a besoin de complémentarité, qu'il y a des chaînes de valeur à construire, il faut que les jeunes comprennent que pour jouer leur rôle, il faut s'accrocher aux études. Les jeunes d'aujourd'hui sont mieux formés que nous. Contactez-nous pour passer sur le plateau de Morale via notre adresse email contact@mo-ral.com ou via notre page Facebook Morale by Rahma, sur Instagram mo-ral, ou nous sommes également sur LinkedIn via notre page mo-ral. Vous pouvez également appeler sur ce numéro 77 280 42 65. Morale pour une éducation de qualité et une meilleure cohésion sociale.